ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯏꯟꯇꯔꯇꯦꯟꯃꯦꯟ ꯆꯦꯅꯦꯜꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯟꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯣꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯐꯠꯇꯕ, ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯥꯍꯟ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯇꯧꯕꯗꯕꯨ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯥꯏ ꯀꯧꯊꯣꯛꯄ, ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯀꯧꯊꯣꯛꯄ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯆꯍꯤ 60ꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯒ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯁꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯨꯕꯗ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯕ, ꯋꯥꯡꯊꯪ ꯋꯥꯡꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯗ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯊꯦꯡꯅꯗꯦ, ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯄꯥꯎꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯥꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯣꯕꯥꯕ ꯍꯦꯛꯂꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯏꯕꯣꯆꯧꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯈꯔ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯁꯟꯗꯅ ꯊꯅꯝꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯀꯞꯄ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯣꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯍꯨꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯄꯤ, ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒ ꯆꯠꯄꯖꯥꯔ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯍꯨꯏ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯕ, ꯋꯥꯡꯊꯪ ꯋꯥꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯖꯔꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯇꯧꯕꯗꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯍꯨꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯑꯃꯨꯕ, ꯋꯥꯡꯊꯪ ꯋꯥꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯄ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯤꯕꯨ ꯃꯥꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ, ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯕꯨꯠꯀꯨꯝꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯑꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯔ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯚꯥꯏ, ꯅꯪ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯚꯥꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯃꯤꯔ ꯂꯥꯏꯔ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯔꯣꯁꯟ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯏꯕꯣꯆꯧ ꯍꯣꯏꯒ ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯅꯔꯦꯗꯅ." ꯅꯣꯡꯃ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯒꯦꯠ ꯂꯣꯟꯕ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯏꯕꯣꯆꯧꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯡꯊꯪ ꯋꯥꯡꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏ꯫ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯍꯥꯏ, "ꯃꯥꯏꯕ ꯏꯕꯣꯆꯧꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯕꯨꯠꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯏꯕꯣꯆꯧꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯕꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛꯇ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯀꯧꯕ ꯌꯨ ꯈꯔ ꯊꯛꯄ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯐꯥꯎ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫
Matam maduda akwai lekaigi mioising punduna wa tanarami. Maduda ahal amana asumna hairaki. Rajendi yusu ngauraga marak marakta lamhang tumangdaga tumthoaga hek leibasu yaubani. Horen numidang wairam phaudi yumda halakpra yengasi. Maduda halaktragadi kari karino akwai puna amuk wa tanarasi hainarami. Asumna lekaigi mioising wa tanaringai maiba ibochogi mamong nupidu kanna chelaktuna makoigi pukrida akwai lekaigi rajen siduna taraga lehore hairaki. Matam maduda lekaigi mioisingsu mafam adu tamna sangsalam. Adubu mafam jaga adu hek yengbada isuk soaga isada hainadaba maphaw. Aduga pukri adusu isang ngakta karaga yengbada akiba mapoki. Asumna akwai lekaigi rajensu pukri aduda siduna leirami. Matam maduda lekaigi mioisingnasu pungagang naki. Mataw karamna rajen mafam masida siramlino haiduna. Aduga akwai lekaigi ahal amanasu maiba ibochawgi imung manungda asumna hairami. Nakoigi ingkhol manung asida leiba pukri asida mamangdasu lekaigi angang nupa masa amasu leikidre. Aduga ngasisu miyoy ama amuk. Masibu nakoi karimata khangdabra. Makha tana sumsumaina nakoigi ingkhol manungda misi mina toisala abade nakoisu ingkhol asida leiba yararoi hairami. Wafam aduda maiba ibochawgi masa masu singna sumna khumaki. Akoisu thawdog asi mataw karamna thoklibano khangde. Babana hek leikidaba matungdagi thawdog sing asi thorakpani. Babana leiringaidadi asigumba mamangda amuk phok thokkidre. Akoisu ingkhol asi thado asira haiba phaw khallabani hairaki. Maduda lekaigi ahal amana sumna muk hairaki. Madu natragana mama ibochawna sanaramba laitin mayam adu loisalamdana pukri mapana saida thadokuna thanamajaro haidu. Wafam maduda maiba ibochawgi machasingna yamna sauraki. Aduga sumna khumaki. Mayam madudi haibinu. Babana hinglingai matamda lekai sigi laigi oiba thorom kaya marom ama mateng pangduna lakhibani. Mayamnasu thoidokna khangbiriduni leikidraba aigi ipado mingonda yamna kaina chalamba mi natte haiba. Maduda mayamna lana lobinu. Akoi akhang hai maiba maibi tanaduna ingkhol asida kari asoiba leibage haibadu akoi thidoksage hairaki. Wafam aduda lekaigi mioisingsu makha tana wa amata hainaramkid. Asumna hujikti aina leiriba lekai asigi mioi pumba numidanga thengbada yumdagi mapan thokpa kinarami. Adubu numidanga thengbada leirak khulakta mira laira khangdaba nupa adudi adumak chattuna leiri. Asumna amuk lekaigi mioising wa tanarami. Lekai asi hujik oiriba matawsing asi sumaina sum thambadi yaro. Maduna numidang hek tarakpaga yumdagi nupa amamam thoru. Aduga leirak khulak khudingi chattuna yumgi akoibada ngak sensi hainaram. Wafam sing adu amatoina leptuna numidang khudingi yum mamadagi nupa amamam thoktuna lamben sorokta ngak senbagi thabak chatharami. Adubu nongmadi lekaigi mioisingna ngak selingai tanja aduda mira laira khangdaba nupa adu leirak amadagi thoraki. Matam maduda lekaigi mioisingna maibun maira paiduna tanaba matamda maiba ibochawgi thongan mayada ikhang khangawdana mangke hainarami. Madugi matungdagi lekaigi mioisingna nong hek ganbaga maiba ama kaurutuna maiba ibochawgi ingkholda lai khorom thonsi hainarami. Asumna nong hek ganbaga lekaigi mioisingna maiba ama kaurutuna maiba ibochawgi ingkhol adu yengalami. Maduda maiba aduna asumna hairaki. Yengu leikidraba maiba ibochaw akhoi mayamgi marakta tilamba akhoina masak munna khangba maibani. Mana sanaramba butni lekai asida kuchat chattuna leiribasi. Aduga nakhoina lai asi loisange hairabadi magi pukri asida nung ama thigadabani. Nung adu maina lawba nung oiduribani. Maiba ibochawna nung aduda usin chinjalamduna pukri asida nung asina tumdri phaw lai adu haugalakanu haiduna sinarambani. Adubu magi imung manunggi mioi kharana makoigi mapabungna thanamba lairik sing adu sizinaba mali. Maduna pukri manung asida leiriba nung asi matik mayai samduna thawai adu amuk thorakpani. Tawbadabu makoigi imung manungna lai adugi machinjak ningthijana hunbirabadi ingkhol asigi wangma laloidabani. Adubu makoina machinjak hunbidrabanina maiba ibochawna sanaramba but adu lekai asida chattuna machinjak thirakpani. Nakhoina ha khara pukri asida kum aduga aina hairiba nung adu thiyu hairaki.
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯈꯔ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯂꯪ ꯌꯦꯠꯁꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯂꯪꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛꯇ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯏꯕꯣꯆꯧꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯕꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯏꯕꯣꯆꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯂꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯔꯝ ꯏꯂꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯃꯩꯅ ꯊꯥꯖꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯊꯤꯒꯠꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯏꯕꯣꯆꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯑꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯛꯅꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯁꯤꯖꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯏꯕꯣꯆꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯆꯦꯛꯀꯣꯟ ꯇꯧꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯛꯀꯣꯟ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯗꯕꯨ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯦꯛꯀꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯨꯡꯅ ꯅꯟꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯦꯆꯤꯟꯅ ꯆꯞꯇꯨꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯤꯒꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ, ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫